Plan today for a greener tomorrow Puathepi and Ponsi, Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hinpen kedengpon asai Amrit Briksha Andolon Poamen Ir Ponsi, Assam angkang pialong chitini pai Creek Chok Siani, Krorisia Theng Piaklim ke e ponjia sai dengponlo. Bangso jai megalong pen pache tondun si Western Range Dokmuka tung sitame Theng Piaklim ke pale damji aphanpura do desang se pen sai chiklem pon rinti. Bangso jai meg mi sen pen pachundun pa minang jipu chebor idun si do desang se pin pen ni thomang bong long trok kebra ke thom distribution center adimalong an pangrum pe pen lak isi aronga Theng Piaklim so pale damlo. Kedam tang chiti ni phai kri sia ni pen pini ni phai kri thomar ni an ni thoma phaman bangso Theng Piaklim so keron pona jai mek ang deng ke deng pona long ACF Rajen Rongpi Japon Linsi bangso range along ranger atum anparta staff atum pen cherap chitosi Western Range Dokmuka ke palo ki thik tang long trok kebra ke thom distribution center along an Theng Piaklim so ke thon damasai pachun ponlo. Bangso Amrit Briksha Andolon pen Theng Pi ke enangji aron koson nanglitum chini nedat pathek. Bangso sai ke pachundun pa meji aphan ke klem ponang jilake irideng along ke do a mobile pen web portal along humri damsi aba.assam.gov.in along main chat hub dunangpo. Kalite Google Play Store along pen tame Amrit Briksha Andolon apps download si main chat hub dunangpo. Bangso PC Theng Pi arong ke epon lapen ke epon tanga Theng Pi along mohor chinepsi upload nangpo. Bangso pinang lipan sorkar atum aning nang kaching samang thek pharo isia tangka nang libeng account along nang chetap pipo. Dokmuka pen Samsung Inti Karbiang Long Live.